Warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ini Al-Ghazali telah menangkap kek-kek. Nah, ini kek-kek ni, kita kek-kek warnanya biru, indah sekali. Kian, mantap. Mantap. Berapa lama kamu menangkap ini? 1 jam. 1 jam. Di mana kamu tangkap? Hah? Di mana kamu tangkap? Di rumah kawan. Oh, ya. Ini berapa dijual? Kira-kira ada 25 ataupun 50. Ya, thank you. Nah, ini narasumber kita, Al-Ghazali. Jangan lupa like, Dan komen. subscribe dong ya. Like, subscribe. Oke.